Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó añárar Rohingya báiyain? Te aziya video ibáre kisím kisím gorí banaiyum, cáyed buzí faribá. Óile cúrur mazé ere ehón zattór mazé topic uiththé hoó foror, noóile nohoitám. RSO ye uggúa video upload goijjé 2-3 gónta prai dóro naya, óbode hiriya. Aññí saidé ela 2 gónta óiye video híba Kacmiror mazé ere Belen Gaon buli hoiyóre ekkán fara asé, yiánor mazé, mani mujahidin group asé de, hítara banaiyé de here Kacmiror maincé, hítara ki goijjé? Attack goijjé. Attack goijjé de here, foila cúrur din moijjé de 22 zon moijjé hoiyé. Yar baade zaiyóre, dóro, ekzon, duizon, baitté baitté ehón 28 zon foijjonto hálak óigiyoi. Yar baade íba zibá uggúa master plan asé, íba óilde Hindustanor mazé ehón zibá BJP sorkar asé, RSS group asé, ítarar torfóttun master plan íba goijjé. Te zettór mazé goijjé, here kessú video upload óiye. NDP, INDP TV buli hoi zibá asé, íbar mazé uggúa, endilla mani social mediar mazé uggúa video viral óiye. Indiyar fouji ókkole zaiyóre mani hamla goríbolla zadde héndilla. Indiyar commando ókkole. Zettór mazé hoor loiyóre, zettór mazé ítara loiyóre ekkana ekkana mil háfan óiye, añárar furan group zibá RSO asé íba loi. Ítara ki goijjé, ítara Twitter handle ottún íba ítara tuille. Twitter live, ere diyum side ottún onora sai faribá. Yar baade aññí góliyóre check gorí sai. Duniyar mazé báiyain, ettór dúkabas, añárar koumor bútore ettór dúkabas group, ettór dúkabas RSO, mor life or mazé mui no dehóm. Eddur taajub saiyóre. Yar baade íba full video onora zaiyóre sai faribá ítarar Twitter or mazé. Cáyed íba córome torome haçi félaibo. Yar baade asól point or mazé aiyí. Te ehón ere zibá mamala óiye Indiyar mazé, mamala íba bicí serious. Íba óilde Hindustanor sorkare, India sorkare plan goijjé de, endilla Amerikar zibá uggúa niki vice president asé, ita ecce mottor ibáre anjam diyé de eriya. Ítara uggúa mani master plan, master game banaiyóre, game ibáre play goríyóre, yar baade master plan ibá use goijjé de. Goríyóre foila cúrur mazé Pakistanor zade faní bon gorí diyé. Pakistanor manúic beggúnore visa cancel gorí diyé, flight cancel gorí diyé, out buli hoi nela diyé. Yar baade Pakistanor zin sorkari level or manúic ókkol Hindustanor mazé táke, ítarare yó cancel, out, neli zogói. 40 góntar bútore neli zogói en hoiyé. Te ítara cáyed aittún neli giyói. Hoiyé de 40 góntattú beci giyói. Te video furan gorí banail kiyólla en hoilé, ehón Asia mazé aró héndilla larái en kam ókkol dehá zar. Hér bútore India loi Bangladec loi laráir héndilla hálot ókkol dehá zar. Edinna duwa Bangladecor bura manúic dekíyore bicí háiran laiggé, taajub laiggé. Indiar ókkole dóri loi zaiyóre dháñr dhúc marer, pablike marer, ADR fouji ókkole marer. Yar agottí endilla házar házar video ókkol endilla border or mazé pablik loi maramari óiye, zobin loi maramari óiye, címa tela loi maramari óiye, yar baade goru faraiyé hoi maramari óiye, bout dhoilla endilla masala ókkol ó. Añárar Arkanor border or mazé yó maramari óito. Kiyólla ítara mil milat óiye hísabe, mastor aippe hoban, ekzon uore uiththé, ekzon tole uiththé, ekzon uore uiththé, ekzon tole uiththé, endilla mil milat goijjé hísabe, RSO uore Bangladec sorkar nise, abar Bangladec sorkar uore, abar Mog bagi uore, abar Borma sorkar uore, engila, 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 engila. Sair bái group engila gorí hol hádde tolla. Ere añárar border or mazé hítara loiyóre honó ekkán mosola dehá no zar. Hol iyór mazé hái engori hol. India sorkare Bormar Mog bagire full support gore. Full átiyar tátiyar loiyóre modot gore, full tiañ foicá loi modot gore. Te endilla hálotor mazé ere yó thakkor dehá za de tolla Bangladec sorkar mazé mazé ekka gorí nise zuri zagói de. Buzí faijjó né? Yar baade ehón Indiyar uzu zai. Indiyar mazé zibá BJP sorkar asé, ibáye beci hálotore Musolmanolla buliyóre beci hálotore gomkin banar. Hondilla hoilé, ítara honó ekkán masalare, honó ekkán problem óile yíanore, te dórmor mazé liyaiye, dórmor mazé liyaiye. Musolmanor dórmo, Islam dórmo target eçé zagói. Zibá gudu midiya buli hoiyóre uggúa beci dhoóñr tim asé, házar, endilla házar házar maincé ham goré. Ere házar házar midiya ókkol asé, channel ókkol asé. Ítara yó ful borpur sáñt de. Te hére maijjé de hére uggúa musolmanor fua, Kacmiri fua, híte hére, duwa touristor fúañti hamot giyé, ere giyé, ítar ham eriya, ítar job. Ínore job buli hoó de. Touristoré guide gorónor mani óilde job, ítarar job íba. Te touristoré rasta deháibo, zaga dehái dibo, ke ke kúci aci diya. Te e tourist ínore basaibólla saiyé de hétun mazé, híbareyó mariyóre duniyattún albida gorí diyé. Te ela ziín bái ende maijjé, indin Pakistanottú duizon aiccé hoiyé, ar duizon Kacmiror fuain hoiyé. Te ínore Pakistan loiyóre baza diyé, Pakistan loiyóre endilla ISI loi baza diyé, endilla dóro yar age furan furan group ókkol asé hére, átiyar dujjilde group, ítara loi baza diyé. Mogor ítara loi honó link nái, honó connection nái de yían dahá giyé. Yar baade zedún héçe yar maincé interview diyé Twitteror mazé golile goli no faribá nizabe. Ere interview diyé de hére hár uggúa insane hoódde, añára Kacmiror mazé edún manúic asé de, eçé tuáñra propaganda goródde, gudi midiya yían hoi, gudi midiyare beci beci corom ókkol dir. Beci beci hoilé beci beci kalar banar. Endilla VDB eçé solai no fariyum, beci VDB asé, iín ítarar channelor video. Eçé dilé yó ekkán ekkán screenshot di fariyum. Yar baade endilla hálot ókkol. Te ehón ítara zibá hámla goríbo hoiyé, ítara uggúa thaim diyé, India sorkare Pakistanor mazé strike goríbo, endilla rocket ókkol maribó, endilla terrorist ókkolor adda asé de héçe zaiyóre zobini operation goríbo en hoiyé. Te ibálla buliyóre support faibálla buliyóre Amerikar hañsé ítara ki goijjé? Request ókkol goijjé. Te goijjé de Amerikaye full ítarare support diyé, Amerikar zibá niki hotá hoibar ejazot asé de uggúa mela fua. Terrorist Amerikar mela fua ibá hariya. Ítara óilde bodda terrorist, Musolman terrorist to no. Saiyó. Terrorist hoiyé de nan sóiyi hotá hoiyé de mone rakíyo. Te terrorist Amerikar mela fua ibá ki hoiyé? Endilla endilla hoiyé, tuáñra añára full support gorí, full hemayot gorí, tuáñrar mon zokka gorí faribá. Te Pakistan hone ere ekala hone boi no táke, yar age uggúa dóriyóre sañta hábail de añára hoi faro. Te ekku mazé dóriyóre beng teng hábaibo, noile honó ekkán hábaibo, endilla hoibo. Te yar baade ítara yó mani Asim Munir ekkán aziya ítar ekkán clip uiththé de. Asim Munir hone eddur bála de no sai. Asim Munirore support gorí de na, Pakistanor armyre support no gorí. Kiyá hoilé Pakistanor army duniyar mazé bodtarin zalem army list or mazé asé. 84 lombor zalem. 24 zalem en hoó de eriya. Beci hotornak level or mazé asé ítara. Duniyar mazé 3 lombor zalem group bóle Pakistanor army. Israel ottún aró nombor beci faiye ítara. Ikká no zai. Kiyá zaile tuáñra hoiba. Indiyar sorkar biyattu dhoóñr zalem, ítarar lombor hom diye. Te baade Asim Munire hoódde, faní bon goille ki óibo? Faní hoódde ítarar matár ottu soriyóre aái zaibo. Dur yar baade ela zibá uggúa niki propaganda goijjé ítara, hontara. India sorkare strike goríbolla ibá beci hoile beci dahá zadde ítara sirif Islam dórmore target gorí, Hindustanor bútore endilla fitna fosad lagai de. Ehón ede Kashmiror area ziyán mazé maramari óiye, yíanor mazé electionor time Modiye ere rally nelaibo hoór, yíanor propaganda loiyóre yían goijjé, en goitto sar. Yar baade zibá niki giya asé, saiyó onora, tuñí edún buijjó keéngori enke ba? Añí Hindi hotá endilla gorí hoói de. Alhamdulillah, añárar koumor bútore házaro lakó fuain asé de, ere bútore sabse behétor ham hé Hindi me. Ibá óilde RSO-r daily update tule de endilla Twitter, RSO ye banai diyé. 1189 zon ítarare follow goijjé maincé. Ar zibá RSO-r main Twitter handle asé, ibáre ítara follow goijjé. Te yar baade ere ottú diyé diya, ador goríyore diyé de foto ennana sarigua gurufore uggúa bolla mani foikam diyé dua. Yar baade ibá VDP ibá óilde, ere zibá uggúa itará VDP tuilla aijja dui kóndo iya. Itará eçé leikké de, mani Arakan Army loiyóre, mani Mog bagi terrorist loiyóre itará fight gorédde. Héen hoddúa. Leká teká diyé. Ibá RSO-r VDP noó. Beiman ókkole, munafik ókkole, munafiki goitté, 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 zeén mone hon gorédde. Ibá óilde uggúa Indiyar endila fighter, fight gorédde endila uggúa group, Indiyar máde, óde ze Srinagoror area, Indiyar zaga ziín Srinagor hoddúa, area area. Te ibá VDP ibáre itará update goijjé. Yar baade saiyóre ibáre mani tarár logo togo dahá no zaman sumut gorí taniyóre tuillé dua. Yar baade ela ibá abas uçíbo de, tolla abas o kene tindi. Yar baade eçé ekkán foto diyé, tará cuñçi dahá no zaman gorí de dua. Ibá bóle RSO-r bóle. Buijjó né? RSO mani Borma sorkarottu loi diyé de, Borma sorkar itarare diyé de hoddúa. Te iín RSO ya. Buijjó né? Ó gate ekkán dahá zar dua, Bormar terrorist dai dua itarar gate. Ze tará sorkar buli hoi accíl itarar gate iri. Háli háli gáñthi asé, dinot zai zai foto mare dua. Yar baade eçé dahái dedde, ekká fara dahái dedde iri itará ya. Baade itará mani selfie lodde iri ya. Baade itará duni zone háñci táñci mari diye ya. Yar baade itará sába sába zaiyóre boiyar háddua. Ela baade aró dahái. Yar baade mani uzu banadde endila sóbi iri ya. Yar baade Kuran Córif foredde endila yó diye ya, añárar honó ekkán mosóitor máze góliyóre itará Kuran Córif forer endila daháiye. Sóbi yián dekíyore bicí kúci laiggé. Arkanor zobinor mosóitor máze góliyóre itará mani giya goijjé de yián proud feel goijjé, añí dani bicí kúci óiyi. Kuran Córif foredde yián, beggúnottú Kuran Córif átor máze dahá zar. Cúkor, alhamdulillah, tuáñra endila zodi mujahid ói de ói tákile, añára tuáñrare ki goríyum? Bicí óile bicí mani muhábbot goríyum, bicí óile bicí support goríyum. Yar baade iín de itará eriya mani giya gorédde, tourist gorédde, tourist. Yar baade Bangladecór ekul tutáiyore Bormar ekule dahái dedde. Yar baade uggúa style gorí uggúa selfie loi dua. Yar baade ó itará hoddé añárattú yáñte asé, añára uggúa loi selfie yián gorí loi dua. Yar baade ite hoddé mani fisor team loi ekkán gorí hotá hoi. Eddur eriya. Yar baade ibá bóle Islami Mahaz. Buijjó né? Islami Mahaze bum tum banaiyóre toiyar gorér yián lekké dua. Ere bout dilla diye, yar baade iín RSO-r furan mujahidin hoddé iín eriya zendinore fáçar hái mari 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 félaiye itará eriya. Yar baade itará iín ere bicí tuille mani total añí onorare dahái, bicí daháito no sair. Eddur óile añí onorar logge cúndor gorí uggúa video banai buzái dim.